งทุนคริปโตขอให้ go to the moon รวยทวีคูณกำไรเพิ่มพูนฉับพลัน all in ไม้ได้เข้าเริ่มต้นโบรันเรียนในใส่ wallet ฉันจงเขียวทุกวันนิวไฮเสียงสูงแต่ก็รับไหวค่ายุคสมัยการเงินยุคใหม่ดีเซนเทไรคริปโตขึ้นลงฉับไววาดฝันกำไรต้องมีวินัยจัดสรรลงทุนเช้าตรู่ตื่นมาพร้อมฝันตลาดร้อนแรงทันทีกราบเหมือนสนามรบเราต้องยืนหยัดและพร้อมรบโอ้สงครามคนนี้มันยากเย็นเสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงาแต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอราคาขึ้นลงไม่เคยขาดเดาต้องรู้จักการรุกและการถอยข้อมูลช่วยเราตัดสินใจอย่าให้ความกลัวมาทำให้พลาดโอ้สงครามรุ่นนี้มันยากเย็นเสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงาแต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอCBDC เหมือนหรือต่างจาก Stablecoin อย่างไร เทคโนโลยีบล็อกเชนกำลังเข้ามาปฏิวัติรูปแบบการชำระเงิน โดยมีกระแสของการพัฒนา CBDC ซึ่งประเทศจีนมุ่งเน้นขยายการใช้งาน CBDC ผ่านดิจิทัลหยวน ส่วนอีกสิ่งที่เรียกว่า Stablecoin เป็นฝั่งที่สหรัฐกำลังมุ่งเน้นขยายการใช้งานและสนับสนุนการสร้างความเหมือนของ2เทคโนโลยีนี้คือถูกสร้างเพื่อลดต้นทุนทางการเงินลงแทนที่เงินแบบกายภาพตลอดจนมีความเร็วในการทำธุรกรรมที่สูงขึ้นนิยาม CBDC หรือ Central Bank Digital Currency คือเงินดิจิทัลหรือ Digital Currency ที่พัฒนาขึ้นโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศเพื่อดึงการชำระเงินและการทำธุรกรรมการเงินมาอยู่บนระบบดิจิทัลเพื่อที่จะลดต้นทุนด้านกายภาพเช่นการขนส่งการผลิตธนบัตรหรือเหรียญโดยจะเป็นการใช้เทคโนโลยี Ledger หรือ Private Blockchain ซึ่งจะถูกจำกัดการใช้งานเฉพาะภายในประเทศหรือเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเท่านั้นสรุปสั้นๆ CBDC เน้นใช้งานบน Private Blockchain และออกโดยธนาคารกลางส่วน Stablecoin คือสกุลเงินดิจิทัลหรือ Cryptocurrency ที่พัฒนาขึ้นโดย Public Blockchain อย่างเช่น Ethereum โดยมีทั้งรูปแบบที่มีสกุลเงินเฟียสของแต่ละประเทศหนุนหลัง 100% หรือรูปแบบที่เกิดจากธุรกรรมบน DeFi ผู้ที่พัฒนา Stablecoin มีตั้งแต่ภาครัฐเป็นผู้พัฒนาด้วยตัวเองหรือธนาคารพาณิชย์บริษัทเอกชนที่ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ออกสรุปสั้นๆ Stablecoin เน้นใช้งานบน Public Blockchain และออกโดยหลากหลายหน่วยงานทั้งรัฐหรือเอกชนด้านขอบเขตการใช้งาน CBDC อาจถูกจำกัดการใช้งานเฉพาะในประเทศของตัวเองหรือในระบบปิดแบบโฮเซลเท่านั้นขณะที่ Stablecoin มีโอกาสที่จะเกิดการใช้งานข้ามกันได้เนื่องจากโครงสร้างเทคโนโลยีมาจากระบบเดียวกันคือ Public Blockchain CBDC เหมือนหรือต่างต้อนรับเข้าสู่รายการทันหุ้นคริปโตอีกแล้วนะคะวันนี้เรามีอะไรแปลกๆอยู่หน้าจอครับอยู่ทางฝั่งเดี๋ยวนะซ้ายมือสิใช่ไหม ซ้ายมือของผมใช่ครับนี่เราก็จะมี
เพื่อนร่วมรายการอีกหนึ่งท่านด้วยครับผมชื่ออะไรครับผม ชื่อพรีมค่ะพริมาค่ะ ส่วนผมก็แก้มชานันเหมือนเดิมครับส่วน เชิญผม คุณคือใครครับ เอกอนันต์กอล์ฟครับจะสังเกตว่าวันนี้เราเป็นภาคภาษาอังกฤษ จริงๆอ่ะลำพังรายการเนี้ยเราสองคนก็เอาอยู่ แต่เนื่องจากวันนี้เรามีแขกต่างประเทศมา เราก็จำเป็นต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศมาอยู่ให้เราอุ่นใจหน่อยเผื่อเราพูดอะไรผิดครับ ใช่ครับเราเลยต้องมีน้องพิมพ์เข้ามาช่วยเราด้วยครับผมในวันนี้เราก็จะคุยเรื่อง KYC ครับผม KYC แล้วก็ AML KYC คืออะไรครับรู้จักไหมครับ ไม่แน่ใจแต่มันเป็น Know Your Customer ป่ะคะ ทำไมคุณตอบถูกแต่แรกล่ะครับคุณพิมพ์ ก็เหมือนก็ ที่ถูกต้องเมื่อกี้คุณ มันเป็น แจมครับ KYC คืออะไรครับ KYC ผมรู้จักแต่ KFC นั่นมันต้องอย่างนี้ ไม่งั้นรายการเราจะไม่มีสีสันนะครับคุณพิมพ์มันคือ Know Your Customer ความหมายมันคืออะไรคุณแจมครับที่คุณหามาครับก็ในส่วนของตัว Know Your Customer ก็คือเราเป็นการยืนยันตัวตนครับผมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสแกนใบหน้าหรือกระบวนการต่างๆในการยืนยันตัวตนครับผมในที่นี้เราก็จะพูดถึงในส่วนของคริปโตครับผมก็ในการเข้าสู่ตัว Exchange ต่างๆเราก็ต้องมีการสแกนยืนยันเพื่อว่านี่คือตัวตนของเราจริงๆในการเข้าสู่ Exchange ได้ครับผมจะต้องมีในส่วนของ KYC ครับจะบอกว่าพวกคุณสองคนอายุน้อยกว่าผมเกิดตั้งแต่สมัยเขาทำกระดาษเมื่อก่อนการ KYC เราในฐานะคนทำจะต้องกรอกเอกสารกระดาษแต่พอทุกวันนี้โลกมันเป็นออนไลน์เนอะแทนที่เราจะต้องไปนั่งเซ็นระบบมันก็เปลี่ยนมันมีการเซ็นหรือว่าทำผ่านแอปพลิเคชันได้เพราะฉะนั้น KYC ทุกวันนี้มันจะซับซ้อนกว่าเนื่องด้วยการความยืนยันความปลอดภัยว่าคนคนนั้นทำจริงไม่ได้คนอื่นแอบทำและเรื่องของการเก็บรักษาข้อมูลซึ่งพอมันออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องมีการรักษาด้าน Cyber Security มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เก็บใส่ลังกระดาษแล้วก็ถ่ายเอกสารเก็บไว้นะมันจะคนละอย่างกันโอ้ไม่ทันยุคลังกระดาษเลยครับครับจริงๆทุกวันนี้ก็มีเก็บอยู่เพียงแต่เขาไม่ได้บอกเรามันจะมีกฎหมายควบคุมอยู่ครับแล้วก็มี KYC นอกจาก KYC ก็จะมีในส่วนของ AML ครับผมที่อยู่ในปกคลิป AML คืออะไรครับรู้จักไหมครับAML เหรอคะครับโอ้ยนี่ไม่แน่ใจเลยค่ะมันคืออะไรเหรอคะ AML คืออะไรครับพี่ขอบ AML คือสิ่งนี้ครับคุณต้องพูดก่อนครับ AML คือ AML คือ Anti Money Laundering ครับเป็นการตรวจสอบว่าลูกค้าไม่ได้ใช้บริการทางการเงินเพื่อซุกซ่อนหรือเปลี่ยนสภาพเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมายครับเข้าใจว่าน้องพรีมเนี่ยคงเคยได้ยินเรื่องของ Dark Web อะไรพวกนี้ใช่ไหมค่ะเคยได้ยินอยู่เมื่อก่อนน่ะบิตคอยหรือแม้กระทั่งเหรียญดิจิตอลถูกโบยว่าใช้ในการทำอะไรที่มันเถื่อนๆอย่างเช่นเรื่องผิดกฎหมายค้ายาเสพติดนู่นนี่นั่นซึ่งความเชื่อนี้ก็ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเหลือมากหรือน้อยลงแล้วเพราะว่าบล็อกเชนจริงๆมันตรวจสอบได้ใช่ครับอย่างล่าสุดก็จะมีในข่าวของจีนที่เริ่มมีการแบนในส่วนของคริปโตของการฟ้องเงินเขาเริ่มกลับมาอีกรอบเราก็ต้องมาดูกันครับผมว่าทิศทางของตลาดจะไปยังไงต่อครับผมอันนี้นั้นเรามาไปเรื่องของข่าวเลยไหมครับพี่ก๊อฟได้ครับไปเลยครับผมก็ในข่าวของวันนี้นะครับอัปเดตไปเลยครับผมในส่วนของข่าวแรกก็คือ Bank of America หรือเรารู้จักกันในนาม BOFA ครับผมดันการพลิกเกมจับหนุนพอร์ตคริปโตสูงสุดถึง 4% เลยครับพี่ก๊อฟคุณตกใจอะไรครับ ก็เริ่มปีหน้าเลยครับโดยปกติแล้วครับผมเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครับโดยตัว BOA Bank of America ตรงนี้ครับผมมีการยุติบทบาทนี้มายาวนานครับผมโดยไม่ให้การปรึกษาความ15,000 รายครับผมเกี่ยวกับการแนะนำคริปโตอย่างจริงจังครับตอนนี้เขาได้สลับบทบาทมาเริ่มที่จะหนุนคริปโตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ETF จาก BlackRock หรือว่า Bitwise หรือ Fidelity หรือ Grayscale ก็ตามตั้งแต่โดยตรงนี้ผมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมหรือว่าที่จะถึงเร็วๆนี้เองขอสรุปอีกทีนึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยแน่นอนธนาคารที่เป็นธนาคารที่เป็นทางการเขาจะบอกว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยให้มีให้น้อยที่สุดหรือเขาก็ไม่แนะนำลูกค้าเลยแต่ทีนี้เนี่ยการแนะนำลูกค้าให้ลงทุน 1-4% เนี่ยก็เป็นการกลับลำคำโตๆเลยใช่ครับเชื่อว่าถ้าเกิดย้อนไปก่อนยุคทรัมป์เนี่ยเขาไม่กล้าพูดแน่ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันอยู่แค่ 1% เองครับพี่กอล์ฟใช่ครับตอนนี้ก็จะมาสูงถึง 4% เลยทีเดียวครับผมเอาไปกันที่ข่าวที่2กันต่อเลยนะครับผมของวันนี้ข่าวที่2ก็คือในส่วนของ tokenization ไม่ใช่กระแสครับผม backlog shareนี่คือโครงสร้างใหม่ของระบบการเงินโลกครับผมก็ในส่วนของ backlog ใน tokenization ครับโดยคนนี้ครับผมเขาก็คือแลรี่ฟิงค์นะครับผมก็จะมีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งชื่อล็อกโกลสตีนมันเป็นผู้บริหารในส่วนของการเงิน backlog นั่นเองนะครับผมก็ได้กล่าวว่าการสร้างโทเค็นกำลังจะเข้าสู่
ช่วงแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมก็เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ครับเปรียบได้กับในช่วงแรกของอินเทอร์เน็ตที่มีการอินเทอร์เน็ตเข้ามาครับผมซึ่งทำให้ตลาดนั้นเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วมากครับผมโดยผู้บริหารนี้ชี้ถึงการเพิ่มขึ้นกว่า 300% ในการสร้างโทเค็นหรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่แปลงเป็นเงินจริงนะผมในช่วงเวลาแค่เพียง 20 เดือนเองครับพี่กอล์ฟ ครับผมต้องตกใจใช่ไหมครับ แล้วเขาบอกยังบอกอีกว่ามันจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกการเงินดั้งเดิมก็คือระบบเงินเฟ้อระบบธนาคารเนี่ยกับ ใช่ โลกการเงินยุคใหม่ก็คือเรื่องของโลกดิจิตอลเพราะทุกคนรู้ว่าเงินดิจิตอลมันโอนเร็ว ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ยังไงซะการเงินปัจจุบันก็ต้องก้าวไปสู่จุดนั้น ใช่ครับผม ครับ ก่อนจะไปข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ10ธนาคารยักษ์ของ EU ครับผมหรือว่าที่เรารู้จักในงานยุโรปนั่นเองครับผมก็ผนึกกำลังดัน Stablecoin ยูโรใช้งานจริงในปี 2026 นี่เองครับน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ไม่ต้องตกใจด้วยใช่ครับ ถูกต้องครับ เร็ น้ ว องพิมพ์ มา อก ยู่ ค เป็ รับ นค ผ รับ มโดยกลุ่มธนาคารยุโรป 10 แห่งนี้ครับรวมถึง BNP Paribas ด้วยครับมีการประกาศแผนที่จะตั้ง Stablecoin ที่ตึงกับเงินสกุลยูโรครับผมในช่วงของครึ่งหลังของปี 2026 ที่จะถึงนี้ครับผมโดยกรอบระเบียบนี้ก็อยู่ภายใต้ของ FICA หรือ Market and Crypto Access ของสหภาพยุโรปนี่เองครับผม มีคำถามครับเนื่องจากน้องพิมพ์เพิ่งมาครั้งแรก ครับ น้องพิมพ์รู้จัก stable coin ไหมครับ อ๋อไม่รู้จักค่ะ จริงๆ มันง่ายมากชื่อมันตรงตัวเลย stable คือมั่นคง ครับ คอยก็คือเหรียญคุณแจงอธิบายโดยลึกกว่านี้สักหน่อยครับ ลึกกว่านี้เหรอครับ ครับ เขาก็เป็นเหรียญที่เสถียรภาพมากครับผม ค่ะ ก็อย่างจะยกตัวอย่างเช่น XRP Tether อย่าง USDC ค่ะ USDT ต่างๆครับผมก็จะเป็นใช้การแลกเปลี่ยนเป็นการเงิน หรือว่าเป็นการสะสมใช้ในการแทนเงินต่างๆครับผมเพื่อการโอนเงินข้ามระหว่างประเทศจะประมาณนี้ครับ แล้วที่เขา stable เพราะเขามีสินทรัพย์หนุนหลังใช่ไหม ใช่ครับ ยกตัวอย่างว่า ค่ะ อย่างเช่นเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ แม้กระทั่งเงินประเทศอื่น ๆ ที่เขาทำมันก็จะทำให้ตัวเหรียญเนี่ยไปผูกกับตัวเงิน ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็จะมั่นคงครับ ใช่ครับผม ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม3ข่าว แต่เรายังไม่จบแค่นี้ครับ ครับ เรามีเรื่องของจัดอันดับข่าวคริปโตนะครับ ที่ ครับ มีการเข้ามาชมมากที่สุดในรอบสัปดาห์นะครับ ข่าวแรกครับ คุณรู้จักควอนตัมไหมครับ ควอนตัมนะครับ ผมเคยดูในแอนแมนเหมือนกันไหมครับ เกี่ยวกันเพราะเป็นเรื่องเดียวกันควอนตัมก็คือเรื่องของอะไรที่มันเล็กมากๆนะครับ ครับ ควอนตัมคอมพิวติ้งครับจ่อท้าชนบิตคอยเทคโนโลยีใหม่ เสี่ยงสั่นคลอนโลกคริปโต จริง ๆ แล้วในหนังสือพิมพ์รายวันทันหุ้น ฉบับวันจันทร์ที่ผ่านมาผมไม่แน่ใจใช่ไหม ครับ ที่บทความเราบอกถามว่าควอนตัมอาจจะมาล้มบิตคอยได้จริงไหมทำให้บิตคอยเสี่ยงไหมเราก็มีคำตอบไปแล้วว่าจริง ๆ มันก็เป็นไปได้บ้างแต่ว่าไม่ด้วยตัวเทคโนโลยีมันน่าจะต้องมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย ไม่ใช่ว่าควอนตัมอย่างเดียวจะมาล้มได้สำคัญก็คือเรื่องของความโปร่งใสนี่แหละเรื่องของ KYC ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสรุปว่าไม่น่าจะได้ อันนี้ตามบทความเรานะ แต่เรื่องจริงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับข่าวที่2ครับ BTC ล้มเพราะบอลญี่ปุ่นแล้วก็มีคู่หมายก็ชนมาหรือเปล่านะครับ หรือคลื่นความเสี่ยงโลกกำลังจะมาครับ ครับ ต่อไปครับ เลือกช็อกวงการการเงินครับวังการนะครับหันมาเปิดประตูให้ Bitcoin XRP แล้วก็ Solana ครับข่าวต่อไปครับก้าวใหญ่คริปโตญี่ปุ่น ภาษีใหม่ 20% อาจพลิกตลาดทั้งประเทศ สุดท้ายครับข่าวที่ 5 ทรัมป์จ่อเปิดชื่อประธานเฟดคนใหม่ครับ สัปดาห์นี้อาจเปลี่ยนเกมตลาดคริปโตครับ นี่คือ 5 ข่าวนะครับ แต่สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าข่าวก็ยังวนอยู่ในเรื่องของ stable coin หรือที่เราทำไปนะ ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากขณะที่ตัว Bitcoin ซึ่งเป็นเหรียญหลักของคริปโตเนี่ย ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนเลย ใช่ครับ แต่ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จากคร่าวๆก็จะมีข่าวอย่างที่สามารถอ่านได้ทางเว็บไซต์ทันหุ้นก็จะเป็นส่วนของที่คริปโตได้เพิ่มขึ้นกลับมากว่ามูลค่ากว่า 3,000 ล้านล้านนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็จะทำให้ในส่วนของ Bitcoin ก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณ 92,000 ครับผมก็ทำระดับแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมกับอีเทเรียมก็ได้เด้งกลับมาครับผมทุกตัวก็เด้งกลับมาประมาณนึงครับพี่ก๊อฟ ครับ นี่เป็นสัญญาณใดๆหรือเปล่าครับเนี่ย ก็เป็นสัญญาณว่าทุกคนมีความหวังมากขึ้น เพราะว่า ครับผม ยังไงซะแต่จริงๆ อย่างวันนี้เรามีข่าวหลายข่าวที่บ่งบอกว่ายังมีความหวังอยู่ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ว่าปีหน้าจะฟื้นหรือไม่ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยปลายปีส่วนหนึ่งนักลงทุนส่วนหนึ่งก็อยากจะ
มีความมั่นคงก็ยังไม่น่าจะมีความหวือหวาอะไรมากยังไงเราก็ต้องรอติดตามไปแต่ว่าอย่างแจ้งก็รู้ว่าฝรั่งปกติปลายปีเขาก็จะไม่แอคชั่นอะไรมากใช่ไหมล่ะ ครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็น่าจะเหมือนกับปีก่อนๆหรือเปล่าไม่รู้แต่จริงวัฏจักรรอบบิตคอยเนี่ยมันเขาบอก4 ปีใช่ไหม ใช่ครับ4 ปีครับ ซึ่งปีหน้าไม่แน่ใจว่าครบรอบหรือเปล่า ใช่ครับ ก็ บางคนเขาก็บอกว่ามันอาจจะไม่มีวัฏจักรนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีครับส่วนน้องพิมพ์ครับน้องพิมพ์จะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่าครับ เอ่อได้ค่ะ ได้ค่ะ มาพี่ถามเลยว่าในสังคมน้องที่น้องอยู่อะครับ ค่ะ คนรู้จักน้องมีใครลงทุนคริปโตเคอเรนซีบ้างไหม ก็มีกันเยอะนะคะ คนรุ่นใหม่ส่วนมากทุกคนสนใจเรื่องคริปโตมาก เพื่อนๆน้องที่ลงทุนนะครับระหว่างหุ้นที่หุ้นทั่วไปกับคริปโตเขาพูดถึงอะไรมากกว่ากันครับ จริงๆเนี่ยประมาณ 2-3 ปีที่แล้วก็คือคริปโตมาแรงแต่ว่าตอนเนี้ยจริงๆคุยเรื่องหุ้นมากกว่าค่ะ อืม อืม แต่อาจจะจริงๆเพราะว่าอเมริกาหรือว่าเมืองนอกตอนนี้หุ้นเขาแรงอะ ใช่ครับ ทองก็แรง แต่ว่าถ้าอยู่ประเทศไทยตอนเนี้ยทุกคนก็พูดถึงเรื่องหุ้นเหมือนกันแต่พูดในเชิงให้กำลังใจกันแต่หุ้นไทยไม่ได้ไปไหนนะเพราะฉะนั้นก็ยังไงสักปลายปีเนี่ยการลงทุนในหลายตลาดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กระจายความเสี่ยง แต่บางคนก็บอกว่าตอนนี้ตลาดไหนที่มันแย่ๆอย่างเมื่อเช้าผมก็เข้ามารายการก็มีนักวิเคราะห์ที่เขาก็ลงทุนทั้งหุ้นทั้งบิตคอยน์บอกว่าตอนเนี้ยหุ้นเนี่ยในตลาดไทยน่าจะมีตัวที่ดีและไม่ดีถ้าเราเลือกถูกต้องอ่ะก็น่าจะฟื้นส่วนคริปโตก็เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปว่าบรรดาธนาคารต่างๆเนี่ยหรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยจะเลือกมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเงินไหมเพราะถ้าใช้เนี่ยยังไงระยะยาวก็ไปต่อแน่ๆเพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็เก็งกำไรกันเยอะหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหลายๆอย่างก็เริ่มขยับเข้ามาครับผมไม่ว่าเป็นคริปโตเองหรือโทเค็นต่างๆไม่ว่าเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศก็เริ่มแม้แต่กฎหมายเองก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับผมมีการปรับเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆครับ ครับแล้วเรื่องของอีกอันหนึ่งที่ตอนต้นคลิปเราย้ำแล้วเรื่องของ KYC อะไรก็ตามก็เป็นส่วนหนึ่งถ้า KYC มีความมั่นคงมีความเชื่อถือได้เนี่ยอย่างน้อยคนที่ลงทุนก็อุ่นใจ ใช่ค ก็ รับ ปลอดภัย เพราะฉะนั้นมันทำให้วงการคริปโตทั้งระดับสากล แล้วก็ประเทศต่างๆ ที่มีบริการตรงนี้แข็งแรงขึ้น ใช่ครับเราก็ไม่ต้องมาลงข่าวที่มันน่ากลัวหรือเป็นผลเสียต่อเราอีกครับผมมันเป็นข่าวคริปโตล่าสุด หรือข่าวการแฮกระบบใดๆอย่างเงี้ยครับผมก็จะทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ในฐานะที่คุณทำรายการมาตั้งหลาย EP แล้วครับ ครับ คุณคิดว่าตอนไหนกระบวนการของคริปโตที่ตอนนี้ยังน่าจะเป็นความเสี่ยงกับผู้ลงทุนอยู่ น่าจะมีความเสี่ยงใช่ไหมครับ ใช่ ผมมองว่าในความเสี่ยงที่สุดเท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นส่วนของมีมคอยครับพี่ท็อป แต่จริงๆ ปีนี้รอบนี้มีมคอยไม่ค่อยนี่นะ ใช่ไม่หวือหวาเท่าไหร่ แปลกมาก ใช่ครับ ซึ่งเมื่อก่อนมีมคอยที่มันดังๆ มีอะไรบ้างนะคุณ มีทรัมป์เลยครับ จะเป็นมีมคอยของทรัมป์แล้วก็เมลาเนียครับผมที่ดังขึ้นมาในช่วงหนึ่งของซัมซับครับผม แล้ว ใช่ครับ แล้วส่วนตอนนี้ผมไม่ได้ยินข่าวอะไรเลยนะเงียบๆมาก ใช่ครับผมตอนนี้เขาก็มีแผนว่าจะทำอย่างอื่นกันต่อในส่วนของตัวมีมคอยเนี่ยครับผมแต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเขาจะทำอะไรกันต่อนะครับ ครับ ก็ช่วงนี้ก็ลงทุนอย่างระมัดระวังนะปลายปี ครับ ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงชาวคริปโตเนี่ยก็ยังมีหวังนะว่าช่วงนี้ก็เหรียญหลักอย่างบิตคอยจะไม่ค่อยไปไหนนะครับ ครับส่วนวันนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ในรูปแบบภาษาอังกฤษแบบเต็มๆเลยนะครับผม คุณแนะนำแขกรับเชิญคุณคร่าวๆหน่อยดีกว่าว่าบริษัทอะไรยังไงบ้างครับ ครับก็แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็จะเป็นคุณเพนนี่ครับผมเป็นคุณเพนนี่ชายครับผมก็อาจจะต้องเรียนเชิญเลยครับผมก็Hello Miss Penny welcome to our live can you introduce yourself as full name please Sorry, can you say one more time? อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมพูดอีก can you please introduce yourself please Sure. Hi, I'm Penny Chai. I am the VP of Sumsub, and I have been working in Sumsub for about 3 years. Sumsub is a global full verification platform that covers everything from identity to business verification to transaction monitoring and travel rule as well. We established ourselves 10 years ago, so we celebrated our 10 years anniversary. And
In 2023, we established the Singapore office, which is where I am right now, based out of Singapore, and we are headquartered for Asia Pacific office. All right. And first of all, we want you to explain us about what is KYC and what is AML first. Right. Okay. So KYC is know your customer. So basically, it is a way to do digital onboarding for all kinds of regulated and unregulated entities. And there are KYC nowadays is because there is a need to have secure onboarding, making sure that the person is who he say he is, and he's not a bot, he's not that deep fake, that he's not a bluff person, or it's a synthetic ID. So know your customer provides a first line of defense to make sure that you are onboarding your right customer. AML, on the other hand, is short form for anti-money laundering. So basically, these are checklists of and watchdog where they have actually provided and collected people that are on sanction lists, sanctioned either by America, by FedDev, by MAS regulator, whatever. So everybody that is on sanction list will be on that watch list. There is also the ability to screen the person off the adverse media list, which means they are very unpopular. They have bad news all around them. So these are people that we do not want to onboard because basically most businesses cannot do business with people that are sanctioned or on watch list. All right. And I just want to ask another question is what are the two main ways that Sumsub protects the system from the fraudsters? Right. Okay. So the first way is like what I mentioned, we help the entity to stop bad actors from onboarding. So our strong onboarding checks will be able to figure out if the ID has been manipulated. So if the ID has been manipulated, we'll put a stop. And also, right after doing the ID verification, we also do a selfie check. So the selfie check will also check whether the person is alive. So we call this liveness detection. Whether the person is a deepfake, we call this deepfake detection. We also check that the person is not a bot, which means it's actually manipulated by some AI script. And we will match this face against the ID to make sure that this person is the person that we want to verify and bring on board a business. So that's one way. The second way is that of a full cycle platform that we are, right? Now we all know that when someone is verified and supposed to be a good person and he's who he says he is, but after onboarding, there can still be fraud. They can still turn bad. Even after onboarding as a rightful person, they can be recruited as money mule, for example. So we have ongoing monitoring, as we call it, as transaction monitoring. And this is post onboarding. We'll continue to monitor the customers of our customers ongoing, either using biometric or using a ability to look at their device fingerprint to ensure that they continue to be good customers and hasn't become a fraudsters. So those are the two ways. Okay. Why is KYC important in preventing fraud, even though it's just identify verification? Yes. So if you look at KYC, it is the first line of defense. It is the first step where a customer touch an app
touch a exchange for crypto. If they want to trade crypto, the KYC is the must-have and it's the first touch. So because of the number of fraudsters and the way technology has advanced, we find that in digital assets front, KYC is no longer just a compliant checkbox. It is a first line of defense. It is a first way in which you can check whether the customer is real, is who he say he is, and it's also the first time you can check whether the wallet that he declared as his is clean or tainted. So that is the first line of defense for KYC. And we have seen that because of the advanced technology in the area of AI, fraudsters are now able to make use of AI to manipulate the ID. They now not just manipulate the ID, they are now able to introduce social engineering. They introduce various ways in which they can basically spoof the verification system so that they can onboard themselves as a good verified customers. Now, in order to make sure that we are able to check for all these check and balance, we need to understand how frauds trend has happened. So in our identity fraud report that we have just published, which we publish on a yearly basis, we did millions of verification checks as well as stop millions and millions of fraud attempts. And with that, we noticed that there is a new trend called sophistication shift. In this sophistication shift, we find that fraudsters has now become smarter. They are also more patient and very professional in the way they do frauding. And the way they do it, they also introduce automation. We find that about 142% increase year on year in synthetic personal data attacks, and this is identity manipulation, and they created a synthetic identity fraud, and then they marry off with other fraud techniques like deepfakes. Deepfakes in itself, we noticed that for 3 consecutive years there was a 3-digit growth in multiple countries for deepfake fraud. And these deepfake frauds are not looking like they're going to slow down. In fact, they have become more sophisticated. In the case of Thailand, there was an increase of almost 200% year on year of deepfake frauds. So in general, we find that the first line of defense to stop fraudster is KYC. But beyond KYC, we find that it is important that we expand the checks and balance on a customer lifecycle point of view, and layer it up so that we can continuously check on the customers that are onboarded and making sure that they are not fraudulent. All right. Okay. Well, congratulations on your 10-year anniversary, first of all. Thank you. And secondly, since we are the defense, and we've talked a little bit about the offense here, what the criminals are doing, social engineering, deepfakes. I was wondering if you anticipate seeing any other developments in the techniques they use in the coming years? Yes. Very interesting question that you asked. So in the same fraud report, we, as we analyze more of the fraudsters, we noticed that not just the synthetic identity fraud that we see, not just deepfake, AI has come in, and in itself, we know of generative AI. We know of agentic AI. Generative AI can learn. Agentic AI can put together things and make decisions just like a human being. So fraudsters are very smart. They also realize that, hey, I can make use of all these type of technology, and they put together what we call AI fraud agents, where they make use of self-operating bots, where it has agentic AI as well as automation,
they are able to mimicry behavior so that the whole thing is actually executed without human intervention. And every time the AI bot do a verification attempt, he will realize that, okay, he's kicked out this time. So with the agentic AI, they will adapt and adapt and adapt until he is able to get into the platform with the verification spoof by the AI fraud agents. So now verification systems like Sumsub and many others need to basically adjust and be able to figure out whether this particular verification is a real human being coming in to verify himself, or it is actually a bot, an AI fraud agent that is coming in to try and spoof the system, right? The other one that we saw that we think is also coming up and probably will be quite mainstream in the coming years, coming months, is that of telemetry tampering. What is telemetry tampering? So if you look at the AI frauds currently, usually it's either tampering the ID card or creating the face, which is deepfake, right? So this we call as content fraud tampering, right? It's the content, it's the ID that they have actually manipulated, it's the face that they have created. Now we are seeing a trend where they combine the content fraud that they have created and move into contextual manipulation as well. What is contextual manipulation? For contextual manipulation, what the AI does is to try to manipulate the device data. They manipulate the camera feeds so that when it's coming to the point where you are doing your selfie, another camera take over. They are also manipulating the API calls so that the tool that is calling the verification system in the exchange, for example, is actually an AI calling it instead of a human being trying to do a proper verification. So we find that these are the more sophisticated. You can see the sophistication of the fraudsters are getting cleverer. They make use of the tools that has been used for good use, but then they manipulate for bad use. So we in Sumsub, in conclusion, believe that we also make use of AI to fight the AI fraud. And in so building, we recommend that customers that are doing onboarding, e-onboarding, doing KYC, they must layer up to have layered verification. Secondly, they should have good vendors that make use of AI to detect AI fraud, which is deepfakes. Thirdly, they cannot ignore behavioral analytics. So for example, if the device is coming from same, maybe you have 5 people using the same device to do verification, you must be suspicious, right? And also the last one is that we actually have to be more community-like, so that when a fraudster come on board a certain maybe exchange or certain payment platform, it should be shared amongst the ecosystem so that the next time this same fraudster come into the next services, we already know that this should be rejected. So that's how we see some of the tricky things that is coming up. Wow. Interesting. Very impressive. So how does Sumsub about like 10 years of development go beyond checking just a verification result? Yes. So we started off as a KYC company, and our verification has gone on very well. In fact, we very early on we already have our own proprietary deepfake technology. So in a split second, we are able to verify a person and make sure that this person is not a deepfake and he's alive and is both, all within a few seconds. And they are all proprietary technology. And because we also do this fraud study, we very quickly, whenever we see a fraudster's manipulated a protocol or change the
change their software or change their way, we would have already adjusted and make sure that we are on top and ahead of them. So from that perspective, Sumsub in our 10 years has stayed in the game in a very progressive way. In addition, we also saw the frauds happening after onboarding. And that's why we want to look after our customers from a 360 degrees view of the customer life cycle. In that regard, we therefore innovated and make sure that we have transaction monitoring, ongoing monitoring, as well as travel rule to make sure that the customer not only stay compliant, but also able to prevent frauds from coming into their system. So yes, in the 10 years, we did go beyond checking verification into beyond verification into transactions monitoring. Internally, what non-financial documents besides photo and videos does Sumsub check the source of? Yes, good question. Yeah. So this is another one that, remember I talked about layering up your verification. It's very important to think about, how to layer up. But if you choose a vendor that do not have many layers, many ways of doing verification, then you cannot layer up. So because of that, Sumsub basically did research, and now we can allow layering up of different verification. So for example, after doing identity verification, we can actually use proof of address to double confirm that this person is who he say he is, right? And then after that, we can do a biometric check that make sure that he is not a deepfake, for example. In addition to this, sometimes if there is detection that this person is of a high risk person, maybe he has been tainted, he has maybe his wallet is tainted, for example. So we then want to do a little bit more verification of this person. In that regard, we can introduce database checks, and we have integrated our system with various government database across the globe. So we can actually double confirm that this person is who he say he is. Wow. Some of these database are trusted source from the government. Some of them are trusted source from telephone companies. And last but not least, most important of all, we also notice that governments of the world are starting to put together a identity database and identity system. So example will be Dukcapil system in Indonesia, SingPass in MyInfo, SingPass in Singapore, CPF in Brazil. These are sovereign databases that the government of the country has put together. And for Sumsub, we have integrated directly with each of the government whenever they have availability of this digital ID. And we can actually do non-doc verification. That means don't even need documentation. We can actually verify the person and make sure that he's who he say he is. So all in all, we have a good coverage across the world, more than 14,000 document verification. More than 220 countries and territories are covered in this. And for Thai, we verify passports, we verify ID, we also verify driver's license as well as residence permit. Wow. Yeah. It's a very exciting space. Indeed, yeah, definitely. Yeah. So I'm curious, besides direct theft, what are the other major financial crimes that can occur if fraudsters actually get into the system? Yes. So I mentioned a little bit earlier as well. Based on our report, we have seen that the fraudsters come in not just at verification point, which is onboarding point. They actually turn into fraudsters after onboarding. So two kinds of frauds that I can name. One is money mule, the other that is fraud rings. So if you take the example of money mule, so I think it's no
no surprises for all of us. Every day when we read the news, we turn the page. Oh, there is this money mule. Oh, there is this fraud rings, and it's just so rampant in Asia Pacific. And 1 in 4 individuals in Asia Pacific are actually targeted as a money mule. So in that regard, right, it's very high. And even you and I, sometimes we are so scared to be tricked, because when you are targeted as money mule, you can be recruited not just because you want money in a fast way. That means, you get paid for renting out your credential. But sometimes you get tricked into being a money mule because you pressed the wrong thing and you became a note, and a money mule note in the whole mule network. And this is very scary, and actually very important to take note that you stay alert and not hit the links by accidents and then accidentally become a money mule, because very, very soon you will find yourself in the middle of a money mule network without even volunteering for it. So money mule is one trick that we see coming up pretty fast in the coming days. And it's also very fast, right? Instant gratification. Once you become a money mule and the fraudsters ask you to put money there, and the money is then you keep certain sum, and the money is actually transferred to the next mule and the next mule. It just proliferate very quickly. Yeah. The next one is fraud rings. Now, what are fraud rings? Fraud rings are basically people that are recruited and they become part of a mafia ring, and in so doing, they basically make money out of swindling others. And we find that fraudsters are very good in a sense that they don't just make use of money mule as one trick. They basically also put in other AI ability to be able to help make more money. So for example, they may actually involve a money mule in a fraud ring, and then after that they make use of the identity that they have recruited, and get them to basically pretend to buy something, and from buying something they can then reject it, or basically pretend that it is money collected, but actually the money collected went on to another money mule, and you will never receive the goods that you bought because it's in the first place not meant to be. So, things like this do happen, when you look at advertisement and you say you want to buy something, and if you are not actually lead on to a proper checkout for payment, you are ending up paying money into a money mule pocket, right? So those are some of the things that we have seen. And more we see that crime, fraudsters in terms of money muling and these fraud rings are becoming to look like a criminal case. Many of them are actually reported to police, and we are seeing that there will be repercussion if we are not careful and being recruited accidentally. And now for the last question here is, what is the serious consequence can regulatory bodies and impose for integrated protection? Yes. So, as mentioned earlier, we every day when we turn the newspaper, we see so many frauds happening. And this is not just in the crypto space, right? It's actually in the fiat money place, because we are seeing crypto, fiat to crypto, crypto to fiat, this type of transaction happening. And money mules, and also the ability to tamper the API, basically your money that could have been on-ramp but on-ramp to some other places. So with this, regulators are getting nervous and they are upping up their game. So we are able to see that regulators are tightening
And we see that the rules of strong digital identity verification must be in place, and there must be cross-border data controls. And definitely, regulators are coming together to be more coordinated in the enforcement. We see that in the days of weak KYC, no transaction monitoring, ignoring of red flags, this can trigger real enforcement, and this can come in the form of heavy fines and license suspensions, and this can therefore, put a stop to your business, which is not what the businessman wants. So if I were to, look around in 2025, in Thailand itself, the digital asset business law and cybercrime law has actually adjusted their law and amended it to criminalize the use of new accounts in crypto scams. And the penalties has actually gotten more serious. We see that there are either 3 years imprisonment or 300,000 baht penalty, or even both. So imprisonment and penalty is really heavy going. And if you look at BOT has also issued draft guidelines requiring banks, payment providers, digital asset business to strengthen their fraud prevention and ensure that there is actually additional KYC checks, additional verification, even biometric verification if it involves large, high sums of money that is being transferred. So high value transactions in the form of crypto needs to be further verified to ensure that the person that is sending and the person that is receiving are actually the right place. Wow, that's a very nice, very interesting information that a lot of we don't know over here. And thank you for your information, and thank you for coming here too. Thank you so much for having me. I'm so happy to be on your show. You too Keep in ขอบคุณ touch. ครับ ขอบคุณครับ โอเค Bye. บาย ก็เห็นไหมผมพูดชัดทีหลัง ครับ ระหว่างทางผมอาจจะพูดไม่ชัด ครับ ก็สรุปสั้นๆแล้วกันว่าซัมซับเนี่ยก็เป็นผู้ให้บริการนะมีแพลตฟอร์มยืนยันตัวตนครบวงจรครอบคลุมตั้งแต่การยืนยันตัวตนและธุรกิจไปถึงการตรวจสอบธุรกรรมต่าง ครับ ๆซึ่งให้บริการลูกค้าเป็นหลักหลายพันรายทั่วโลก ครับ แล้วก็แพลตฟอร์มส่วนใหญ่ในโลกคริปโตใหญ่ๆก็ใช้บริการซัมซับ ใช่ค ผ รับ มพูดคล่องไหม คล่องครับคล่องครับ ไม่เหมือนเมื่อกี้เลย ครับผมครับ ก็วันนี้นะครับรายการทันคริปโตนะก็ขอบคุณน้องพรีมที่มาช่วยผม ช่วยพวกเราครับ เพราะว่าเราสองคนคุณแจมแน่นอนว่าพร้อมภาษาอังกฤษได้แต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะพูดไม่คล่องขอบคุณที่ให้การช่วยเหลือเราสองคนครับ ครับขอบคุณครับ แล้วเรา3คนนะครับก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเราหยุดหรือเปล่าวันพุธหยุด ครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะเจอกันวันพฤหัสหรือเปล่า อันนี้ยังไม่สัญญา ครับ เราติดไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ